Wel, croeso cynnes I chi unwaith eto, mae'n hyfryd cael chi gyd yma. Gwynebau cyfarwydd a'r rhai ffrindiau ymwelwyr wedi dod ato ni. Mae'n hyfryd cael eich cwmni chi gyda ni bore yma. Fel chi'n gweld, nid Emyr sydd yn arwain bore yma, mae Meirion yn arwain bore yma a prynhawn yma heno am 5 o gloch. Mae Emyr a Catrin a'r merched yn cael gwyliau. Cofiwch amdani nhw. Maen nhw yn cael wythnos o wyliau lawr yn Saundersfoot. Ni'n cofio amdani nhw'n gweddio bydden nhw yn cael amser braf ac yn ymlacio gyda'i gilydd. Ar ôl yr oedfa, gai annog chi I aros, bydd paned yn y cefn fan hyn cyfle ni I gymdeithasu. Mae rhai bechgyn wedi bod ar wersyll, bydd yn dda clywed sut ath pethau fyna. Eraill yn mynd I ffwrdd, felly cyfle ni siarad a rhannu gyda'n gilydd. Ac yna, heno fel o'n i'n gweud, am 5 o gloch cyfarfod fan hyn a eto Meirion fydd yn arwain ni fyna. O ran yr wythnos, oherwydd y gwyliau, does dim clybiau ac yn y blaen, ond mi fydd cwrgweddi am 7:45 fan hyn nos Fawrth, anogaeth I chi ddod fyna. Gyna Sul nesa, oedfa y bore, oedfa cymyn yn y bore, ac yna am 5 yr hwyr ac Emyr fydd yn arwain y ddwy oedfa yna. Casgliad y mis dal I fod heledd Job, felly os chi heb darllen y llythyr gweddi, plis darllenwch fel fy ni lli cefnogi hi mewn gweddi yn ogystal â rhoi yn ariannol hefyd. Ac yna, jyst yn ola, mae rota yn cael ei drefnu nawr ar gyfer cyfrifoldebau gwahanol. Mae'n hyfryd yn pan mae rhywun yn dweud beth gallai wneud. Wel, meddyliwch be allai wneud. Mae yna gyfleoedd gwahanol efo rota I ddoniau gwahanol. Os chi'n teimlo bod Duw yn gwasgu'r eich calon chi fi eisiau cyfrannu yn y modd yma, plis rhowch gwybod I Amanda neu Elen, achos maen nhw'n cyfarfod nos y fory. Felly bydden nhw'n gwerthfawrogi clywed gyda chi cyn hynny. Credu dyna'r coeddiadau. Gyrwch ni weddio gyda'n gilydd. O Dduw ein tad I ni yn diolch bod ni gallu troi ato ti nawr, ein tad ar hwnnwyd yn y nefoedd, ac fod ni ddim yn gallu dyweld di o arglwydd I ni yn dygaru di. Ac yn ymwybodol arglwydd y cariad yma sydd gyda ni ato ti, am I ti yn gyntaf yn caru ni. Ac felly ni eisiau dod gyda mawl a diolch arglwydd, dy fod ti erioed wedi edrych arno ni, pecheduriaid gwael, ac wedi dewis yn hachub ni yn heiddiannau Iesu Grist o arglwydd, I ni am roi y clod I gyd I ti. Ac felly yn gofyn nawr ar I ti ar ddechrau'r oedfa yma, helpu ni I ganolbwyntio, helpu ni I ganu'n ystyrlon, helpu ni I wrando ar y gair yn cael ei ddarllen, helpu ni I gyd weddio, helpu ni I wrando ar y gair yn cael ei agor I ni, a'i gymhwyso fe I ni'n hunain, nid i'r person sydd yn eistedd nesaf I ni. O arglwydd siarad yn ei bore yma, os gweli di fod yn dda, ni yn cyflwyno rhai sydd I ffwrdd, I ni yn caru ein gilydd arglwydd fel brodyr y chwiorydd, cyn gofyn y bydd y rhai hynny sydd I ffwrdd yn cael amser o orffwys, a'r eraill sydd yn parhau mewn gwaith y bydde di'n cynnal y rhai hynny. Clyw ein gweddi, rhagor ar ein deisyddiadau nawr arglwydd, ond derbyn y diolch, derbyn y mawl, I gyd I ti, yn enw Iesu Grist. Amen. Diolch yn fawr, Gwydion. Yn blentyn, o'n i'n edrych ymlaen bob blwyddyn, oedd trip ysgol Sul, 2 le, am yn ail, 1 flwyddyn o'n i'n mynd i'r Bari, blwyddyn arall o'n i'n cymryd I Borth Cawl. A'r traddodiad oedd o'ch chi'n mynd a rhaid cofio dod â rhywbeth nôl I Mam Gu a dy Cu. Ond Mam Gu a dy Cu ddim yn dod ar y trip ysgol Sul. Ac oedd e'n syml iawn, o'ch chi'n dod nôl â roc I dy Cu. Oedd e'n signo roc a fudge I Mam Gu. Simple. Fi di bod yn Porth Cawl wrthos a fi di dod nôl â rhywbeth I chi. Fi di dod nôl â un o, wel, bellach, emynau mawr y genedl. Ac mae Rhys Nicholas eisiau ni sicrhau fod na hallelujah yn ein hyneidiau ni. Felly gobeithio fod hallelujah yn eich enaid chi y bore yma. Fe godwn I ganu.
Wel, falle bod chi'n cofio, os o'ch chi yma neu'n gwylio, nos Sul diwetha, eithon ni am dro bach i Thessaloniki. Ac yn rhyfedd iawn, o'n i'n edrych ar e-byst y bore yma, ac ddath na e-bost o Thessaloniki. Ac di darllen yr e-bost, na'i rannu bach mwy gyda chi mewn munud, ond i ni'n mynd y bore yma a Dyw'n rhwydd heno i Thessalonica, achos dyna le aeth yr apostol Paul ar ei daith cenhadol. Acte 17 i ddechrau. Aethant ar hyd y ffordd trwy Amphipolis ac Apollonia a chyrraedd Thessalonica, lle roedd synagog gan yr Iddewon. Ac yn ôl ei arfer, aeth Paul i mewn atynt am 3 saboth, bu'n ymresymu â hwy ar sail yr ysgrythyrau, gan esbonio a phrofi fod yn rhaid i'r Meseia ddioddef a chyfodi oddi wrth y meirw. Byddai'n dweud, hwn yw'r Meseia, Iesu, yr hwn ar o'i fi yn ei gyhoeddi i chwi. Cafodd rai ohonynt ei hargyhoeddi ac ymuno â Paul a Silas, ac felly hefyd y gwnaeth llawer mawr o'r groegiaid oedd yn addoli Duw, ac nid ychydig o'r gwragedd blaenaf. Ond cenfigenodd yr Iddewon ac wedi cael gafel a rai dihirod o blith segurwyr y sgwâr a'i casglu'n dorf, dechreuasant greu terfysg yn y ddinas. Ymosodasant ar di Jason a cheisio dod â Paul a Silas allan ger bron y dinasyddion. Ond wedi methu dod o hyd iddynt, llysgasant Jason a rai credinwyr o flaen llywodraethwyr y ddinas gan weiddi. Mae aflonyddwyr yr ymerodraeth wedi dod yma hefyd, ac y mae Jason wedi rhoi croeso iddynt. Mae'r bobl hyn i gyd yn troseddu yn erbyn ordeiniadau Cesar, trwy ddweud fod brenin arall, sef Iesu, cyffrwyd y dyrfa a'r llywodraethwyr pan glywsant hyn, ond ar ôl derbyn gwarant gan Jason a'r lleill, gollangasant hwy'n rydd. Mae'n fe. Na gyd ddigwyddodd? Wel, na. Fe blanwyd eglwys, fe ddechreuwyd eglwys yng nghanol y cynnwr fyna i gyd. Ac rai blynyddoedd yn ddiweddarach, mae Paul yn ysgrifennu at yr eglwys y Thessalonied. Y benod gyntaf, dim ond y 7 adnod gyntaf. Paul a Silvanus a Timotheus at eglwys y Thessaloniaid, y niw y tad a'r arglwydd Iesu Grist. Gras a thangnefedd i chwi. A rydym yn diolch i Dduw bob amser amdano chwi oll, gan eich galw i gof yn ein gweddiau a chofio'n ddi-baid ger bron ein Duw a'n tad, am weithgarwch eich ffydd a llafur eich cariad, a'r dyfal barhad sy'n tarddu o'ch gobaith yn ein harglwydd Iesu Grist. Gwyddom gyfeillion annwyl gan Dduw eich bod chwi wedi eich ethol, oherwydd nid ar air yn unig y daeth atoch yr efengil yr ydym ni yn ei phregethu, ond mewn nerth hefyd ac yn yr ysbryd glân a chydag argyhoeddiad mawr. Fe wyddoch chwythau hefyd pa fath roi oeddem ni yn eich plith ac eich mwyn chwi. Deithoch chwi yn efelychwyr
ohonom ni ac o'r arglwydd, gan i chwi dderbyn y gair mewn gorthrymder mawr, ynghyd a llawenydd yr ysbryd glân. Felly, daethoch yn esiampl i bawb o'r credinwyr, y Macedonia ac yn y Chaia. Wel, rhyfedd darllen am dechreuadau'r eglwys, ond rhyfedd hyd yn oed clywed y bore yma, mae yna eglwys yn Thessalonica. Yn ystod yr wythnos diwetha, fi oedd yna tîm yn ymweld o America, y tîm o gerddorion, fel mae'n digwydd, ac fi nhw lawr yn y sgwar yn Thessalonica, ac o ganlyniad i'r ymweliad ac i pregethu, a tystiolaethu, a cysylltiadau, fe wnaeth 2 wraig profesu ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac mae yna fachgen wedi cwblhau i gwrs diwynyddol ac yn gobeithio dod yn gynorthwyydd i Antonis yn Thessalonica. Mae Antonis yn diolch wastod, diolch am cofio a meddwl amdano ni. A mae e'n hyfryd pan bod pobl yn dweud wrthoch chi, falle ni'n meddwl amdano chi, ni'n cofio amdano chi. Ond mae yna rhywbeth fwy, a dyma'r peth mwy yn yr emyn yma, yr arglwydd a feddwl amdanaf. Fe godwn ni i ganu. Fi wedi gofyn i Gwydion ymlaen cyn i ni wyddio i ddweud rhywbeth am tîm yr Eisteddfod. Wel, fi'n siŵr mae'r rhan fwyaf o'n chi'n gwybod, mae y Eisteddfod Genedlaethol yn cychwyn dydd Sadwrn nesaf, a bydd sawl un ohono ni yna, roliau gwahanol. Mae rhai y rôl mwy amlwg nag eraill, ond i ni mynd yna, ac mi fyddwn ni'n mynd, bydd Catrin a Finne a Lois yn rhan o dîm bydd yn ceisio sôn am Iesu Grist wrth eraill. Mae yna babell ar y maes, bydd Catrin a fi'n mynd lan nawr dydd Mercher a Lois hefyd i osod y babell, trwy wneud y babell i edrych yn gyfforddus ac yn ddyniadol. Ac yna, dydd Sadwrn, byddwn ni'n cychwyn ar y gwaith o groesawu bobl mewn i'r babell i gael paned, ac yna y gobaith yw bod ni'n cael sgwrs gyda nhw. Dyna'r gobaith. Byddwn ni yn gwerthfawrogi gweddiau i ni mynd
i faes y gad mewn un ystyr. Ni'n mynd yna fel oedd Paul yn mynd i Thessalonica gyda elfen o ofn a ddychryn ac yn pwyso ar nerth Duw. Ac felly byddwn ni'n gwerthfawrogi gweddiau. Gweddiau byddwn ni'n cael ein gwarchod. Mae yna rei bobl am ymosod ac am barddio yr efengil. Gweddio bydd Duw yn gwarchod ni rhag hynny. Wedyn gweddio am gyfleon i rannu'r efengil. Mae Eisteddfod yn gyfle gwych i chi'n pobl yn cerdded heibio a chi'n dweud, siamai, a maen nhw'n stopo, siamai, a wedyn cwestiwn arferol, o le chi'n dod? A wedyn ni'n ffeindio rhywun i'n nabod. Fi'n nabod fe, neu ni ar o dysgu fe, a chi eisiau paned. A mae'r sgwrs, unwaith mae'r berthynas yna, chi'n teimlo, ni lli siarad am fwy. Ac mae'n taro fi bob tro i fi mynd i'r Eisteddfod, mor agored yw bobl i sgwrsio. Maen nhw'n agored iawn i siarad, pan bod amser, i siarad am beth ych chi'n meddwl am Dduw. Ych chi'n ystyried y gwbl? A pan, falle bod ni'n sôn amdano ni'n hunain, wel, i'n caru Duw, i'n caru Iesu Grist. Bod e'n rhywbeth personol, bod e'n rhywbeth real, bod e'n rhywbeth byw, nid crefydd. Mynd i'r capel, bod e'n rhywbeth byw. A gweddiwch byddwn ni'n cael cyfle, nid i sôn amdano ni, ond i sôn am Iesu Grist. A byddwn nhw'n gweld bod e'n rhywbeth real. A byddwn ni'n cael doethineb bydd ein geiriau ni wedi ei blasu a halen. A bydd bobl, fi eisiau gwybod mwy. Ni hefyd yn cael cyfle i ddalan a gweld Cristnogion. Mae yna ni gynulleidfa yma bore yma. Mae rhai Cristnogion yn mynd i gapel a falle nhw yw'r unig Gristion yn y capel. A maen nhw'n unig. A mae hynny'n fraint i ni i galanogi rhai Cristnogion falle sydd mewn llefydd unig. Falle rhai ohonyn nhw'n mynd trwy amser anodd iawn a dros y blynyddoedd wedi cael cyfle i wrando ar beichiau rhai unigolion a gallu cyflwyno y beichiau yna i'r arglwydd. Felly dyna'r bwriad yr wythnos yw bod ni'n sôn am yr efengil, sôn am Iesu Grist, sôn am y newyddion da i'r cysylltiadau sydd gyda ni, i bobl ni ddim wedi cwrdd o blaen, ond hefyd i galanogi Cristnogion falle sydd angen eu calanogi. Felly gweddiwch am y gwaith ac y bydd Duw yn ei ras yn achub rhywun. Beth oedd Meiro newydd ddarllen, hwn yw'r Meseia, Iesu, yr hwn yr wy fi yn ei gyhoeddi i chwi, a dyna'n braint ni. Felly, plis cofiwch amdano ni, llwch y llawr gwan i ni, ond mae Duw yn gallu defnyddio pobl gwan fel ni i fod yn fendydd i eraill. Diolch. Dio. O arglwydd ein Duw, ni'n diolch am y gwirioneddau mawr i ni wedi darllen amdano, y gwirioneddau mawr i ni wedi canu amdano. Fod na orsedd cadarn ac y bod ni yn awr mewn gweddi yn gallu cael lle i gysgodi wrth ymyl dy orsedd di a bod llef a cri hyd yn oed yr eiddilaf i ti'n clywed o arglwydd. I ni'n diolch i ti, mae Duw felly wyt ti yn fawr, yn ogoneddus, yn sanctaidd, yn gyfiawn, ond yn dad sydd yn clywed cri i blant. Ac ni'n dod y bore yma o arglwydd ac yn gweddio fod na halleluia yn ein heneidiau ni am y cyfan yr wyt ti di wneud drosto ni. I ni'n gweld ac yn clywed fel petai y cread yn datgan dy glod, melodia'r cread dy fwyn, ac i'n gweddio bydd melodi a harmoni a chanu a mawl y saint y bore yma yn y lle yma yn dderbyniol i ti yn Iesu Grist. Cymer y clod, ti bia fe o arglwydd, cymer y mawl yr anrhydedd a'r gogoniant am bob peth. I ni'n diolch bod ni'n cael dod i glywed y gair ac i ni'n gweddio'r bore yma bydd y gair a bregethwyd ac ar hanwyd yn Thessalonica gynt yn felys sy'n clyw ni y bore yma ac yn cyrraedd yn calonau ni
y bydd breintiau y saint yna, trwy ffydd, trwy waith yr ysbryd glân, yn fendith i ni y bore yma. I ni'n diolch bod ni'n cael gweddio dros yn gilydd, i ti'n gwybod yr arglwydd am y cyfan amdano ni, i ti'n gwybod am yn mynd a'n dod ni, i ti'n gwybod o arglwydd am geni plentyn, i ti'n gwybod am rai mewn ffordd trist o arglwydd hefyd sydd yn gadael y byd yma. Wyt ti yna ar y dechrau, wyt ti yno ar y diwedd. Ac ni'n gweddio o arglwydd fel Job gynt, yn y dechrau ac yn y diwedd, y byddwn ni'n gallu dy addoli di, a chydnabod dy gymorth di ar hyd y daith. Ni'n gweddio'r bore yma o arglwydd lle mae yna beichiau meddwl, beichiau corff, gofalon y byd yma. O arglwydd, ni'n gweddio byddwn ni'n cael nerth i daflu'n beichiau arna ti, gan gofio a chredu dy fod ti'n dal y beichiau i gyd. Mor gryf wyt ti, mor nerthol. O arglwydd wyt ti'n cynnal y byd, ac eto wyt ti'n cynnal dy blant. Ac ni'n gweddio byddwn ni'n ymwybodol o'r cynhaliaeth yna, o ddydd i ddydd, yn cartrefi, yn y lle gwaith, lle bynnag wyt ti di'n gosod ni. O arglwydd, ni'n gweddio y byddi di gyda ni. Ni'n diolch y bore yma o arglwydd bod ni'n cael cofio am y gwaith yma yng Nghymru. Ni'n diolch am y gwersylloedd, ni'n diolch am yr ymgyrchoedd ar y traethau, ni'n diolch am y clybiau plant ni wedi darllen amdano yn ystod y dyddiau diwetha yma yn y ddinas ac mewn mannau eraill. O arglwydd, ni'n diolch fod yna gyfle i ddweud am yr Iesu, ac ni'n gweddio dy fendith ar y cyfleoedd yma. Ni'n meddwl am rai o arglwydd sydd wedi dechrau gwersyll yn ystod y diwrnod diwetha, a bydde di'n gyda nhw, gyda'r tîm ym Mryn y Groes ac mewn mannau eraill sydd yn arwen ac yn lliwio y gweithgareddau, y caplanied ac staff y gegin. O arglwydd ni'n gweddio am bob peth sydd ynghlwm wrth cynnal gwersyll, y bydd i di yn ymgymryd dros yn brodyr yn chwiorydd ni. Ni'n gweddio am y Gwydion, y Catrin, a Lois, a gweddill y tîm, ac eraill o arglwydd sydd â cyfrifoldebau gyhoeddus yn yr Eisteddfod. O arglwydd y bydd di'n bendithio bob un mewn safleoedd gwahanol ac cyfleoedd gwahanol, ond o arglwydd y dymuniad i fod yn oleuni ac yn halen y ddeiar i ti. Ni'n gweddio o arglwydd am bob sgwrs, ni'n gweddio am bob un fydd yn ymweld â'r babell neu'n cwrdd â Chrystion. O arglwydd y bydd y cyfan o dan dy fendith di. Ac y byddwn ni yn cael clywed o arglwydd. Betai ni'n clywed fel ni wedi clywed yr wythnos yma am dwy wraig yn Thessalonica. O arglwydd fod un yn dod i gredu. Un gwraig wrth ffynon Samaria. Ac eto, ath i redeg gytre o arglwydd a dod â'i ffrindiau a'i theulu yn wir dath tyrfa mawr. O arglwydd, i ti'n gweithio yn dy ffordd dy hun, yn dy amser dy hun, o arglwydd plannu, hau a phlannu yw'n gwaith ni, yn dy law di y mae pob cynheuaf ysbrydol. O arglwydd, gad i ni bwyso ar y gwirionedd yna. I ni'n meddwl am rai sydd yn gweithio, i ni wedi sôn am Heledd Job, o arglwydd a'i gwaith hi, i ni'n meddwl am y gwaith yn Thessalonica, i ni'n meddwl o arglwydd am y gwaith mewn mannau eraill o'r byd y bore yma. O arglwydd, hyd yn oed pan bod dy blant di dan orthrwm ac yn cael ei erludio, i ni'n diolch dy fod ti'n addo dy bresenoldeb. Felly, o arglwydd, ro dy bresenoldeb hyfryd i thweision ym mhob man ac ym mhob lle. Felly, ni'n cyflwyno'n gilydd i ti o arglwydd, gan ofyn yn bennaf eto am dy drigaredd. O arglwydd, dyw'n gorau ni yn ddim, ond o arglwydd mae'r gorau nes di roi, dy fab Iesu Grist,
I ni'n diolch yn dangos mawredd dy gariad, mawredd dy drigaredd, ryfeddod dy ras di, o arglwydd, ro'r bendithion yma i ni y bore yma, mwyn Iesu Grist. Amen. Eisteddfod Tregoir. So rwy'n cofio'r dyddiad? 1980 rhywbeth falle? A David Shepherd yn dal y microffon ac yn rhoi gair fach yn Saesneg, rhag ofn fod rhywun yn Gowerton ddim yn siarad Cymraeg. A David Shepherd yn gofyn i bawb, ydy insurance y tŷ yn iawn? Ydy insurance y car yn iawn? Os life assurance da chi, insurance. A mae fe'n dweud wedyn ni, mae yna rhywbeth gwell nag insurance, assurance. A mae fe'n dyfynnu ac yn canu gyda'r... beth yw hwn? Diolch. Hwna. Blessed Assurance. A dyma'r brawd Wayne Hughes yn dweud, mae hwnna i gael yn Gymraeg. A ni'n mynd i ganu fe. Sicrwydd bendigaid, gwell yw'r sicrwydd yma, yr argyhoeddiad sydd yn dod i Thessalonica nag unrhyw insurance yn y byd yma. Felly, fe godwn ni ganu, sicrwydd bendigaid, cael Iesu yn ran. Wel, yr wythnos cyn yr Eisteddfod, ni wedi cael Tilsley, Elfed, Rhys Nicholas,
di mi, paratoi chi'n dda yma i'r Eisteddfod, ond at y gair ein diw ni a saif byth. Wel, yn 1 Thessaloniad, byddwn ni bore yma a heno. Petai fi'n gofyn i chi yn yr ran yma o'r aidfa i droi at y person nesaf i chi, neu ffurfio grwpiau o 3, dwi ddim yn mynd i wneud, ond allech chi wneud. Sut byddech chi'n disgrifio'ch eglwys? Sut byddech chi'n disgrifio eich eglwys leol? Wel, fydde rai ohono ni falle yn dechrau gyda'r adeilad hardd yma a'i ffenestri pert. Fydde eraill yn sôn, raglen gweithgareddau, chi wedi rhoi enw chi lawr ar y rota. Gweledigaeth yr eglwys. Gobeithio byddech chi'n cyrraedd pobl yr eglwys. Ac bod ei ffwrdd, byddech chi'n cofio hefyd pregethwr yr eglwys. Un wir gyfynodd rhywun i fi wrthos yma. Sut un yw'ch pregethwr chi? Achos mae'n mynd i'r pregethu yn y gynhadledd Saesneg. A beth yw'r gair cyntaf sy'n disgrifio'n gweinidog ni? Tal. Arweinwyr yr eglwys. Bydde rai yn ffysu am beth yw stael cerddorol eich capel chi. Wel, chi'n darllen 1 Thessaloniad a braidd bod un o'r pethau yna yn cyfri ambell i beth, ond dim sôn am adeilad, dim sôn am stael cerddorol, dim sôn am raglen, ond mae Paul yn dechrau gyda perspektif a blaenoriaethau gwahanol iawn i rai sydd gyda ni. Mae Paul yn cydnabod, wrth gwrs, fod yr eglwys mewn man arbennig, mewn lle arbennig. Mae yna hanes i'r eglwys, hanes go iawn i'r eglwys yma. Maen nhw yn Thessalonica, maen nhw ar y map. Ond, bod hwnna, wrth gwrs, yn bwysig ac yn naturiol, beth mae'n wneud yn syth ydy atgoffa saint Thessalonica o'i safle a'i lleoliad ysbrydol nhw. Felly bydde rai ohonoch chi'n cofio cyfeiriad yr eglwys. Le mae'r eglwys ar y map? Allwch chi fynd ar Google, a allwch chi weld yr eglwys ar y map. Ond mae Paul yn y fan hyn yn dechrau ac yn cyfarch y saint lle maen nhw yn ysbrydol. Maen nhw yn Niw, y tad, a'r arglwydd Iesu Grist. Maen nhw yn Niw, maen nhw wedi uno a Duw y tad a'r arglwydd Iesu Grist. Dyma safle saff a lleoliad sicr y saint. Mae ddim i dimlo fel na'n wystod, tra bod ni yma'r bore yma, a ydyn ni'n ymwybodol bod ni yn Niw a'i fab yr arglwydd Iesu Grist. Dyma'r reality mwyaf pwysig amdano ni. Dyma angor cadarn pob eglwys a phob Cristion. Y berthynas yma. Dyma yw gogoniant yr eglwys. Pan ych chi'n dechrau meddwl am yr eglwys Iesu Grist yw hi, eglwys Duw yw hi, mae bodolaeth hi, mae parhad hi, mae thystiolaeth hi, mae chenhadaeth hi, i gyd yn troi o gwmpas y reality mawr, hyfryd yma. I ni wedi yn cyfuno a chysylltu gyda Duw. Byddwch chi ddim yn synnu wrth glywed i fi'n dweud, mae nid yn hoff bwnc i yn yr ysgol oedd gwaith coed, woodwork. Fi'n cofio enw'r athro, Woody Williams. A fi'n cofio'r wers, le geson ni'r disgrifiad mwyaf hyfryd o dovetail joint. A i ddim mewn i'r manylion, achos dwi ddim yn cofio nhw'n gyd. Ond i rai ohonoch chi sy'n ymddiddori mewn bren, y ffordd ych chi'n gallu cysylltu doi ddarn o bren mewn ffordd cywrain, cain. Fi'n credu yw'r disgrifiadau fi fod i roi chi. Ond meddyliwch chi yn fwy na hynny, a'r ffordd mae'r eglwys yma, fel adeilad, fel mae pob carreg yn ei le
A phob peth arall, a phob... Dyw'r ffenestri yma ddim wedi cwmpa mas ers blynyddoedd. Maen nhw'n dal yna. Mae popeth wedi uno. Chi'n gwrando ar darn o gerddoriaeth a chi'n meddwl am y ffordd. Mae'r harmoni a'r melodi a'r cyfan yn ffito at ei gilydd. Wel, mae chi ffit. Duw y tad. A'i fab yr arglwydd Iesu Grist. I chi di uno. I chi wedi i clymu ar tad a'r mab. Mewn uniad, ni all angain ar bedd i dorri. Sylwch y teitl mae Paul yn rhoi am Dduw, falle wedi dewis nifer o deitlau, ond yn y benod yma mae'n cyfeirio mwy nag unwaith, Duw y tad. Mae hynny'n golygu bod yna berthynas agos. Yn wir i ni yn y berthynas yma. Mae Duw yn dad i ni. Mae'r eglwys felly yn deulu. I ni frodyr a chwiorydd yn y ffydd. Tad sydd yn gofalu, tad sydd yn caru, tad sydd yn tywys ac yn arwain, tad sydd yn darparu'r cyfan ein mwyn ni. I ni yn cael popeth gan y tad yma. Dyw'r tad yma ddim yn dal yn ôl dim byd i ni. Yn wir, mae'n rhoi'r gorau ac mae'n rhoi unwaith y bore eto yn y prynhawn. Mae'n rhoi ac yn rhoi. Dyma sut tad sydd gyda ni. Mae'n rhoi o'i bresenoldeb. Mae'n rhoi o'i gymdeithas. Dyna beth mae Paul yn dweud yn y fan hyn. Mae'n hyfryd, ac mae'n un o rinweddau mawr yr eglwys, bod ni'n cael cymdeithas gyda'n gilydd. Ond petai ni'n llai y bore yma, 2 neu 3, lle bynnag mae 2 neu 3 cwrdd yn fe enw i, yno. Mae yno yn ei bresenoldeb a'i gymdeithas. Ac wedyn ni, y teitl i'r Iesu, Duw y tad a'r arglwydd. Mae yna arglwydd i'r eglwys. Mae i arglwyddiaeth dros popeth. Nawr, pan ych chi'n cymryd y thema yn y Testament Newydd, i chi'n sylweddoli mae e'n arglwydd ac yn dywysog dros y greadigaeth, yr awdurdodau, mae e'n arglwydd hanes, mae e'n arglwydd pob reality, mae Paul yn dweud wrth yr Colosied, yn ddwyef, mae pob peth yn cydsymud. Mae e'n sofran ac yn arglwyddiaethu dros bopeth. Ac i ni wedi uno ar arglwydd. I ni gyda fe. I ni ynddo fe. Ac mae ynom ni. Mae hynny'n golygu fod e'n amddiffyn. Mae'r arglwydd yn noddfa ac yn nerth i ni. Nawr, ydy'r ymdeimlad gyda ni, y funud yma, rydyn ni eistedd yn seddi. Mae dyma sy'n wir amdano ni. Weithiau, mae rhaid i chi roi proc i chi, ond os na, dyw ddim yn wir. Fod y tad tragwyddol a'r mab sydd yn arglwydd dros bopeth, i fi yn cael rhan, i fi wedi cael yn uno, yn well na dovetail joint. I ni wedi cael yn uno'n ysbrydol gyda y brenin mawr yma. Ydy hwnna'n yn gwefreiddio ni? Yr ymdeimlad o fraint ac o fendith yn ysgogi ni, a'n bywhau ni. Dyna pam ddewisys i'r emyn gyntaf. Yr haleluia yn ein heneidiau ni, achos bod y pethau yma yn wir amdano ni. Ac wedyn ni, reit wrth ddrws y capel, wrth ddrws yr eglwys fel petai, na gyd i di symud eto, dyn ni mewn i'r benod. Gras a thangnefedd, le bynnag mae'r tad, le bynnag mae'r mab, mae yna ras, a mae yna dangnefedd. Na, mae'n bwysig yn dweud pwy chi'n rhoi ar y drws i groesawu chi. Gyswch chi groeso bore yma? Gobeithio do fe, siwr o fod. Dyma sydd
yn croesawu fel betai'r Thessaloniaid wrth nhw dderbyn y llythyr yma o ddiwrth Paul, yn cael ei atgoffa o'r gwirioneddau yma. Yn yr eglwys, mae yna ras a mae yna thangnefedd, ymherson y tad ac ymherson y mab. Y bendithion yma sydd yn adfywio ni ac yn gobeithio yn yn hadnewyddu ni yn gyson. David Charles o Gyfyrddin sy'n yn atgoffa ni, mae wedi cael ei gwefreiddio gyda'r gras yma. Pob gras sydd yn yr eglwys fawr. Fri yn y nef neu ar y llawr. Cafeddu o'r llai meddu ni'n, wrth feddu danian dyd y hun. Chi'n gweld me, di gweld y peth yn dweud? Mae anian, mae bywyd, y dew yma, mae ynom ni, ac felly mae gras a thangnefedd i ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Gras, wrth gwrs, achubol, ryfedd ras yn hachub ni. Gras i'n cynnal ni. Fi'n cofio Paul eto yn sôn wrth eglwys arall, eglwys Corinth, yn sôn am ei brofiad, swmbl yn y cnawd, rhyw broblem cyson, mwy na thebyg corfforol. Ond mae'n dweud, digon i mi yw dy ras di. Gras digonol, gras dibynnol ym mhob achlysur. Ac wedyn ni, dyw gras ddim yna heb dangnefedd. Mae'n rhyfedd iawn os ewch chi ymweld a eglwys Llambed, eithon ni'n ddiweddar, ac oedd na ddau wrth y drws, gŵr a graig o Korea. Grace and Peace, na enw. Cariad ddim wedi cyrraedd to, ond mae Grace a Peace yn eich gwahodd chi, ac o'n i'n meddwl amdanyn nhw wrth wneud yr gweithio'r bregaeth yma. Lle bynnag mae gras, mae tangnefedd. Wrth gwrs, mae'r Hen Testament yn sôn am Iesu Grist, y Meseia oedd i ddod tywysog tangnefedd. Ni wedi sôn am arglwydd, a mae yma yn arglwyddiaethu yn ei dangnefedd. Tangnefedd a hedd perffaith hedd, medde'r ymynydd, ym mhob storm ac ym mhob adfyd. Dyma freintiau rhyfeddol pob eglwys a pob aelod. Felly bydd rhai bobl yn gweud bod yma eglwys bach iawn sy'n ni, mas yn y wlad. Wel, os yw'n eglwys bach, cofio am eglwys bach, mas yn y wlad, ond maen nhw yn new ar arglwydd Iesu Grist, ac maen nhw yn y tad a'r mab, ac mae gras a thangnefedd i gael yn yr eglwys yma. Dyma nodweddion digamsyniol pob eglwys ac at yr eglwys yn Thessalonica oedd y pethau yma'n wir ac maen nhw'n wir amdano ni'r bore yma. Roddion gwbl anhaeddiannol gan y tad. I ni ddim yn haeddu'r pethau yma, ond i ni cael nhw yn rad gan Dduw. Wedyn ni mae Paul yn mynd ymlaen, ac mae'n mynd ymlaen ar gerbyd, ewn ni alw fe bore yma, diolch. Diolch yw'r cerbyd. Rydym yn diolch i Dduw. Pob tro mae'n meddwl am yr eglwys yma, y peth sydd yn cyniwair yn ei ysbryd yw, diolch. Wel, mae'n siŵr, angofio fe byth yr ymweliad, darllenon ni amdano fe y bore yma, ymweliad trafferthus iawn. Dwi ddim yn rwydd dechrau eglwys. Ac mae Paul yn cofio hynny. Ond y peth mae'n cofio, ac mae wedi clywed amdano gan Timotheus, sydd wedi mynd yn ôl i Thessalonica, dod yn ôl at Paul i adrodd yr hanes. Wrth diolch am aelodau'r eglwys, mae e'n nodi 3 peth yn dweud. Mae yna rhyw driawd yn yr adnodau yma, sydd yn nodweddu y Cristnogion ac sydd yn nodweddu, gobeithio, pob Cristion. Ffydd, cariad a gobaith. Na'r 3 peth mae'r Cristion yn arddangos, Cristnogion Thessalonica. Ffydd, wrth gwrs, yw sail popeth, trwy ffydd. Maen nhw wedi dod i gredu, trwy ffydd. Maen nhw'n pwyso ac yn arddel
i tystiolaeth. Ac wedyn ni, y cariad sydd yn cymell popeth. Cariad at Dduw, cariad at i cyd-gristnogion, cariad hyd yn oed at y rai tu allan i'r eglwys. A wedyn ni, mae gobaith yn treiddio trwy popeth. Mae'r bobl yma yn gobeithlon. Mae Paul yn llawn diolch, a petai fi'n gofyn i chi nawr, nid yn unig i edrych ar y person nesaf i chi, ond i edrych o gwmpas y capel, a byddech chi'n dweud, wel ie, ffydd, mae hi'n credu, mae fe'n credu. Fi'n cofio pan ddath hi gredu, fi'n cofio pan ddath hi gredu. I ni wedi gweld ffydd ar waith. Mewn gwersylloedd, yn yr undebau Cristnogol, ffydd gytre ar yr aelwyd. Rhaid i mynd yn bell, ond ffydd yn eu calonau nhw. Ac mae'n creu rhyw ddiolchgarwch yno ni. Wrth ddod o sil i sil, fe allwn ni gymryd pethau'n gyniataol. Ond mae ffydd yn werthfawr. Dyw ffydd ddim yn rhywbeth naturiol. O, mae un type sy'n credu, mae'n credu popeth. Nage, mae'r ffydd yma'n oriwch naturiol, mae'n rodd gan Dduw. Ffydd. Ac wrth reswm i Paul, y syndod ar y feddod, siwr o fod oedd hyn. Oedd e ddim yn Thessalonig yn hir iawn. Rhyw 3 sil mae rhain sôn, felly bod hwnna wedi cael ei ymestyn achos 3 saboth yn y synagog, felly bod wedi treulio mwy o amser, ond yn sicr oedd e ddim yma am flwyddyn, felly misoedd. A'r fath gynnwrf, y Cristnogion ifanc, babis. Rhywun, un esboniwr yn dweud, mae fel gadael maternity unit, neu le mae'r babis mae'n cael ei geni, gadael nhw wedyn ni. Yna beth nath e, i gadael nhw. Ond wrth gwrs, fi oedd e bore a nos yn tŷ Jason, dod i nabod Jason, oedd e'n siwr o fod falle'n un o arweinwyr. Ond tybed sut fydden nhw'n amdopi? Tybed a fydden nhw'n dal i gredu. Mae dod i gredu'n un peth, ond mae dal i gredu yn peth arall. A fydde'r erledigaeth yma wedi siglo i ffydd nhw. Ai dros dro. Wel, fe glywodd Paul na. Mae'r ffydd goruwch naturiol, mae di aros yn eu calonau nhw. A mae'r cariad, mae'n dal yna. A'r gobeith, mae'n dal yna. Dal i gredu, dal i garu, dal i obeithio. Nawr, mae'r ffydd yma'n cael ei amlygu mewn gweithredoedd. Le bynnag ych chi'n cael ffydd, ych chi'n cael gweithredoedd. Ffydd sydd yn blaenori, ffydd yn gyntaf wedyn ni gweithredoedd. Mae'r ddau yn agos iawn iddi gilydd, un ar y blaen a'r llall yn dilyn. A mae Paul yn canmol i gweithredoedd nhw. Sut ych chi'n gwybod bod y bobl yma yn Gristnogion? Maen nhw'n credu, maen nhw'n ymddiried, a wedyn mae hwnna'n cael ei amlygu. Gweithredoedd gwahanol. Gweithredoedd tuag at ei gilydd, gweithredoedd tuag at ei cydweithwyr, gweithredoedd tuag at cyd dinasyddion, gweithredoedd o ffydd. Ac wedyn ni y cariad yma yn cael ei arddangos i ni'n clywed yn yr adnodau yma mewn llafur. Mae'n waith caled i fod yn Gristion. Mae rhaid llafurio weithiau i garu. Ond mae'r bobl yma wedi llafurio. Mae yna chwys wedi bod. Mae yna ôl chwys. Llafur y cariad yma. Ac y dyfal barhad. Dydyn nhw ddim wedi rhoi lan. Dyn nhw ddim wedi mynd hanner ffordd. Maen nhw'n dal i fynd yr holl ffordd. Maen nhw'n dyfal barhau. Drychwch o gwmpas y capel bore yma. A na rai ohono ni wedi bod yma 5 munud. Rai eraill wedi bod hanner awr, blwyddyn, 2 flynedd, 3 blynedd. Rai wedi bod yma am fwy. A chi'n gweld maen nhw wedi dyfal barhau. I'n edrych ar y saint, hanner 100 mlynedd, 60 mlynedd, 70 mlynedd. Mae'n rhyfedd yn diwedd fod Duw yn rhoi'r gras yma, a'r ffydd, a'r cariad, a'r gobaith yma, a mae wedi cynnal pobl ar hyd y daith. Ac wedyn ni y gobaith yma. Mae'r bobl yma yn obeithiol. Dyn nhw ddim yn obeithiol ynddyn nhw hunain. Mae'r gobaith yn dod o gwrthrych mawr i ffydd nhw. Y gobaith am berson yr arglwydd Iesu Grist.
Mae'n holl gobaith ni ynddo fe. Ac ewn ni weld mewn munud, wel, mi'n cael mai heno, mae'r gobaith mawr, nid yn unig bod e wedi byw, bod e wedi marw, ac bod e wedi atgyfodi ac esgyn yn ôl i'r nef, mae'r pethau yna'n rhyfeddol. Ac cynhaliaeth yr eglwys ar hyd yr oesoedd, ond y gobaith mawr, it's not over yet. Dyw'r stori ddim drosto. Mae'n dod yn ôl. A mae'r gobaith yma yn cynnal ni. Mae'r cyfan yma i gyd yn ein cynnal ni. Achos i'ch chi'n sylwi na fan hyn, mae popeth wrth gwrs, y cariad, y ffydd a'r gobaith yn yr arglwydd Iesu. Mae yna berson yn Thessalonica. A dyw'r person yma ddim di gadael. Mae Iesu yn llanw eglwys. Mae e yn y saint yma. Fe yw ffynhonnell, gwrthrych y ffydd, ffynhonnell pob cariad, cysur pob gobaith. Ac wedyn ni mae'r eglwys yn cael ei atgoffa, mae yna fwy. Yn cofio am y gweinidog hwnna oedd yn dweud hwnna yn aml iawn, mae yna fwy. Ac mae yna fwy yn y fan hyn. Sut mae'r cariad yma, sut mae'r ffydd yma, sut mae'r gobaith yma, sut mae'r breintiau yma i gyd wedi dod, le ni'n dechrau? Wel, mae Paul yn mynd cyn gosod haen a lloer na ser uwch ben. A mae'n sôn wrth y saint yn y fan hyn, gwyddom gyfeillion annwyl gan Dduw eich bod wedi eich ethol. Nawr mae ethol y digaeth yn broblem i rai, ond dwi ddim yn mynd ar ôl y broblem bwrw, mae'n fi'n mynd yn ôl y fraint. Mae yna gynllun, dyna beth sydd tu ôl y gair a'r syniad o ethol y digaeth. Mae yna gynllun. I ni ddim yn ame fod yna gynllun. Dyw'r Eisteddfod ddim jyst yn troi lan. Chymod, byddwch chi'n cyrraedd y Steddfod yn gweud, mae'r babell na, mae'r swyddogion i gyd yn ei lle, na'r orsedd, mae hwnna jyst i digwydd. Naci. Mae yna gynllunio wedi bod. Tîm rygbi'n chwarae. Mae yna gynllun wedi bod. Mae yna ddewis wedi bod. Mae yna ethol wedi bod. Wrth gwrs, mae'r ethol a'r dewis mewn Steddfod ac mewn tîm rygbi a cymaint o bethau yn y byd yma ar gyfrif talent, ar gyfrif dawn. Ond mae Paul yn sôn fan hyn fod Duw wedi dewis, fod Duw wedi ethol. Wel, gyswn ni cyfeiriad at efo'r bore yma. Llwch y llawr. Fi. Nid creu dadl yw bwriad ethol y digaeth, ond creu syndod a rhyfeddod. Fi. Rhyfeddod. Y cread yw bod wedi dewis y gweitha y rai mwyaf anheilwng, y rai mwyaf gwan, y rai mwyaf pechadurus. Chi'n cofio fel mae Paul yn sôn am ei hunan. Gwir yw y gair, haeddi pob dirbyniad, sef dyfod Crist Iesu i'r byd, i achub pechaduriaid. O barau pennaf, pwy sy'n ar ffrynt y lain, pwy sy'n ar ffrynt y cyw? Fi, pechadur pennaf. Felly dyma'r drefn, dyma'r arfaith, medde'r diwinyddion, eich bod wedi eich ethol, cyn bod amser, cyn bod eglwys, cyn bod saint yn Thessalonica, roedd na gynllun cariadus, sicr, a mae Paul yn dew gwyddom hyn, fi'n gwybod hyn, fi wedi cael golwg ar y cynllun. Mae'r llen wedi cael ei dynnu nôl, ac fyna ar lwyfan, nid hanes, ond yn gyntaf, tragwyddoldeb. Roedd na cytuno rhwng y tad a'r mab i ethol rai. A trwy pregethiad yr Efengil, mae'r etholedig yn cael ei galw. A mae Paul yn sôn am hyn fel ragluniaeth, mawr, trefn, rhyfeddol, Duw yn ethol. Ac mae'n wneud hynny trwy'r gair a thrwy nerth yr ysbryd glân. Dyma sydd tu ôl i dystiolaeth yr eglwys yma. A mae Paul yn mynd ymlaen i ddweud hynny yn dweud. Eich bod wedi eich ethol, oherwydd nid ar air yn unig y daeth atoch yr Efengil yr ydym ni yn ei phregethu, ond mewn nerth hefyd, ac yn yr ysbryd glân a chyda argyhoeddiad mawr. Dyma'r ingredients
Dyma'r elfennau oedd Duw yn defnyddio, a dyma'r elfennau mae e wastad yn defnyddio. Mae'r gair yn mynd allan. Y peth rhyfedd yw, pan ych chi'n darllen llyfr yr actau, sy'n sôn am yr ysbryd glân a'r argyhoeddiad, mae sôn am y gair, yr ysgrythyrau, Paul yn y synagog, yn defnyddio'r ysgrythyrau i ddadle i achos ac i brofi mae'r Iesu oedd y Meseia. Ond, yn anweledig, roedd yr ysbryd glân ar waith hefyd, ac roedd yr ysbryd glân yn argyhoeddi. Yn ôl a ddewid yr arglwydd Iesu Grist i'w disgyblion, bydd e'n rhoi yr ysbryd glân i chi. Byddwch chi ddim yn cael mynd i unrhyw fenter heb bod fi'n rhoi'r ysbryd glân i chi. Byddwch chi ddim yn mynd ar unrhyw ymgyrch, byddwch chi ddim yn mynd ar unrhyw drip genhadol wrthoch chi'ch hunan. Dim ond Paul oedd yna. Dim ond Paul. Dyw y tad, dyw y mab, a nawr mae sôn, roedd Dyw yr ysbryd glân yna. Bydd e'n rhoi'r eiriolwr i chi. Bydd e'n rhoi'r tywysydd nefol i chi. Ysbryd y gwirionedd. Ysbryd nerth y Pentecost. Ysbryd byw y deffroadau. Weithiau bydd e'n cael ei roi mewn grym a nerth mawr. Nid 1, nid 10, nid 100, bydd miloedd yn dod i gredu. Ac yn hanes yn gwlad ni allwn ni ddarllen am waith yr ysbryd glân yn gwneud hynny. A fe wnaeth peth o hynny yn Thessalonica. Ac ych chi'n gweld beth yw penllanw y cyfan. Dath yr efengil ato chi, dath y gair, dath yr ysbryd glân mewn ar gyhoeddiad. Nawr, y gair am argyhoeddiad yn y fan hyn, nid yw conviction, yn yw mae'r ysbryd glân yn argyhoeddi ni o bechod ac o farn, ond yn dod â'r sicrwydd, rwy'n argyhoeddiedig. Fod yr Iesu yma, mae Paul yn pregethu, yn Iesu i mi. Rwy'n argyhoeddiedig fod e wedi marw ar y groes i faddau mhechod i. Yr argyhoeddiad yna, sicrwydd bendigaid. Na gwaith yr ysbryd glân. Dod â sicrwydd i'r bobl yma fod Iesu yn ran, fod Iesu yn geidwad, fod Iesu yn ffrind. Ydych chi'n dymuno, ydych chi'n dehau am mwy a mwy o waith yr ysbryd glân. Mwy a mwy o waith yr ysbryd glân, achos, wrth gwrs, un o brif swyddogaethau'r ysbryd glân yw wneud yn siŵr bydd Duw yn cael y gogoniant, nid i ni y perthyn y gogoniant. Bydd e'n rhoi'r ysbryd, a bydd yr ysbryd yn fy ngogoneddu i. Bydd yr ysbryd yn gogoneddu Iesu Grist. Nid dyn mewn pwlpit byddwn ni'n gweld, nid athro ysgol Sul byddwn ni'n clywed, ond bydde fe fel petai'r arglwydd Iesu hun yn llefaru ac yn siarad gyda ni. Ac wedyn ni, mae yna fwy. Chi'n sylwi yma y pwyslais sydd gyda Paul. Fe dderbeniasoch chi y gair yma mewn gorthrymder mawr. Dyw Paul ddim yn mynd i anghofio y gorthrymder, yr anawsterau, y problemau, y maglau sydd yn dod pan i chi yn efengylu ac yn cyflwyno Iesu Grist, ond dyw e ddim yn anghofio chwaith llawenydd. Mae yna lawenydd. Mae'r ysbryd glân, un o ffrwythau yr ysbryd bob tro yw mae'n dod â llawenydd. Faint o lawenydd? Wel, chi'n fynd i gyfyrddin eto. David Charles, mae ffrydiau yng ngorfoledd. Mae yna ffrydiau gorfoledd, a maen nhw'n tarddu o ddisglair o'r seddfa'n gynnu, a maen nhw wedi cyrraedd Thessalonica. Chi'n cofio'r llawenydd ddath i'r calon chi, weithiau y cyfnod, wythnos, misoedd, ond dath llawenydd i'r calon, daeth llawenydd i'm ron, megis ton ar ôl ton, daeth Iesu i'm calon i fyw. Chi'n cofio'r fan, chi'n cofio'r lle, neu glywoch chi llais y nef, a dath y llawenydd. Ac mae'r llawenydd yn anffrydio. Chi'n cofio bod mewn ambell oedfa, chi'n cofio bod ar ben eich hun, mewn rhyw ystafell ddirgel. A'r llawenydd sydd yn dod o feddwl
nid dim ond chi sydd yn yr ystafell yna. Mae Duw y Tad, mae Duw y Mab, mae Duw yr Ysbryd Glân yn dod. Mae'r gair, i chi'n darllen y gair o ddydd i ddydd. Llawenydd sydd yn dod. A mae'r bendithion yma i gyd yn yr eglwys yn Thessalonica. Fel i ni'n dweud, nid llawenydd arwynebol mae hwn. Llawen hewch yn yr arglwydd, meddai Paul wrth eglwys arall. Llawenydd, wrth gwrs, na wyr y byd am dano. Ac mae hyn i gyd felly yn rhan o dystiolaeth yr eglwys ac o apel yr eglwys. Mae pobl gobeithio yn gweld ac yn sylwi ar hyn. Yn wir, dyma ddigwyddodd y 7fed adnod. Daethoch yn esiampl i bawb o'r credinwyr ym Macedonia ac yn Achaia. Fe glywon nhw, chi'n gwybod beth sy'n wir am yr eglwys yn Thessalonica? Chi wedi bod mewn oedfa? Chi wedi bod yn eu plith nhw? Wel, mae'r cyfan yma, mae Paul yn sôn amdano. Fe glywodd pobl am hyn yn Macedonia ac yn Achaia. Mae yna gadwyn gwerthfawr yn fan hyn yn does. Cadwyn. Mae Paul ac eraill wedi bod yn eu plith nhw, maen nhw wedi gadael, ond maen nhw yna nawr. Ac wedyn mae eglwysi eraill yn cael ei dwyn i fewn i'r gadwyn yma, Macedonia ac Achaia. Mae'r tystiolaeth yn ymledu, o fan i fan, o le i le, o ardal i ardal. Mae Duw ar waith. Ydyn ni'n esiampl i eraill? Fe ddywedodd Hudson Taylor fi'n credu, be worth imitating. Get worth imitating. Byddwch yn esiampl, byddwch yn fodel i bobl eraill. Wel, siwr ydych chi'n disgrifio'r eglwys bore yma? Mae'n debyg fod yna survey di bod fan hyn, ddoswetha. Maen nhw wedi surveyo who knows what, and who knows when we get the response. Ond na fe, mae survey di bod. Beth yw'r survey ysbrydol y bore yma? Os na ymdeimlad o fendith, os na ymdeimlad o ni'n perthyn i'n gilydd, ni'n perthyn i'r Tad a'r Mab, a mae'r holl pethau yma trwy ras yn unig yn wir amdano ni, ac i ni'n gweddio y bydd yr rinweddau yma yn ynadweddu ni, a byddwn ni'n gallu ymffrostio, nid yn ni'n hunain, ond yn yr arglwydd, a bydd eraill yn gweld ac yn dod i gredu mwyn i enw. Amen. Wel, doedd yr ymenydd nesaf ddim yn brifardd Steddfod, ond oedd yn brifardd mawr. Yn wir, mae rhyw berson yr wythnos yma ar y cyfryngau cenedlaethol wedi awgrymu mae lun dyle fod ar papurau 5 pint, 10 pint, 20 pint os gewn ni nhw. Williams Pantycelyn. Un o'r pethau oedd yn nodweddu emynau Pantycelyn am yr emyn yma'n glasur, ni wedi sôn am Paul yn diolch. Wel, dymuniad mawr Pantycelyn oedd boed fy mywyd oll yn ddiolch. Dim ond diolch yw fy lle.
cyflwyno'n gilydd yn nawr i ti o arglwydd, yng ngras ein harglwydd Iesu Grist, yn dy gariad di o Dduw y Tad ac yng nghymdeithas yr ysbryd glân, nid yn unig nawr, ond yn ôl dy ddewyd am byth. Amen.